Le, a hmasan Pathien kuoma lawmthu um sien la, vawituk Sakawrdai khawsung Melkawna Vengpui bieka chu hun kan hmang tawpna ding a nih a. Zion Ministry ti a nih a. Pathienin a hi ministry hi a mi pek liu liu a nih a. Rawngbawlna hmun danga ka fena hmuna a nih a. Khawruolin a inthoka eini Hmar tieng tlangdung hi damnaw mangang harsa tam tak ei um a. Chu chu sawmdawlna ding le ṭhangpuina dingin Pathienin khawruolin a inthoka Hmar tieng panga rawngbawl dingin a mi ko a. A chu iengtin am a pawl hming hi ning a ti aw tiin ngaituona um a nih. Pathienin a na chu a mi pek a, Zion Ministry, Zion Ministry ti khan Pathienin pawl hming ding khawm kha a mi pek sa ta a. Zion Ministry hi kohran mimal ta bik le pawl kha ang bik a bing ni lovin a nuom taphawt hi Zion Ministry-a hin member an ni thei a, a hmingin member fee cheng 10 tia kha anga member-a inziek lut thei a nih ti kha kan hung hril sa nuom bawk a. Chun ei khawse vel Manipur tieng chen khawm a ni a, khaw dang dang khawm ei khuo CHC Sakawrdai ei khuo damdawi in hi an hung pan hlak a, emergency tak tak dam a nih a. Mi harsa te te dam ei lo ni leiin damdawi zuk inchawk elna ding a man 50, 100 nei naw khawm ei um hlak a nih. Ei harsat ruolin mi harsa te te ei ni leiin. Chuleiin mi harsa ta dingin damnaw mangang beidawnghai ta dingin bawm Pathienin daw pek ding kha kha bul ṭanna dinga a mi pek hmasa tak a nih a. Chuleiin chun damnaw beidawnghai ta dingin Pathienin taksa lungril thlarau hmang ngeiin bawm a min dawtir a nih a. Emergency deua Aizawl tieng pan ngai sum nei si lo dam, damdawi emergency deua inchawk a ngai lai khawma a man ding nei nawhai tam tak ei um khawm ring a um a. Chuleiin chun anni ta dinga hi anga bawm Pathienin a mi buotsai pek hi keini chu Pathienin a tawtawrawt le a bawma a mi hmang a. Tawtawrawt le bawm ringawt kan ni ri a, a petu tieng mipuihai, a malsawmna petu, damnawhai ta dinga damna intluntu chu a petuhai tieng pang a nih a. Chu chu sum le pai hung intling khawm chun khi taka ni a hang si damna an tlun el bakah khang khan ṭhangpuina lampui tieng hmasawnna damna intlun theitu chu mipui tieng pang in nih a. Chuleiin hi sum le pai hi a thlawn ila lung lova, damnawhai ta ding khawma damnawna ni loin damna intluntu ngei a ni theina dingin Pathienin mal mi sawm pek bawk a ta, chu chu Pathien kuta a um ta a. Chuleiin hi hi rawngbawlna Zion Ministry ti hi a bul ṭanna chu damnawhai ta dinga damna ding a nih a. Chuleiin chun la zuk hril nawk met ka ta, keima mimal bika. Hieng hin hang hril ka ta, Gentile huna Pathienin a mi sie lai khan keima mimal a ni chu. Gentile huna rawngbawlna a mi sie khan, mithi um zata Esther ti hminga, a hminga ka lo ralna ang kha. Kha kha 2020 khan Pathienin a mi suktawp pek ta a, Covid inleng kum a ni kha. Covid an leng rul rul khan suktawp pek ka nih a, tuhin ka sunzawm thei ta hri naw a. A mi cancel pek ta. Pathienin rawngbawlna kha kha chu mithihai lai hriet zingna ralna a ni ta. Tuhin chu midamhai lai rawng i bawl thung ding a ni ta. Tin, a lien le a hup, lien zawngin, a zau zawngin an tieng deu khan, khang khan Pathienin rawngbawlna a thar hmasawp a mi nei pek a. Chu chu keima mimal ringawt ni ta loin, bul ṭanna chu keini a chu ni tho sien khawm, mipui rawngbawlna dingin Pathienin hma a mi sawp pek ta a, a mi sie pek a, a mi buotsai pek mek a. Mithi in tieng pang ni ta loin, midamhai lai thi ding sansuoktu lem dingin, keithotu ni lem dingin Pathienin a mi buotsai thar ta lem ti kha vawizan khawm khan Pathienin a min hriet fie tir a, ka lawm bek bek a ni chu. Damnawhai an damna ding, Hi taka Pathien thu tieng pang khawm hnuoia ka mi thienghlimhai zal maw, intehlem, insir ei ti ang chi hai, zal zing thona chang hre lo dam. Chuonghai chu kei tho rawh ti hi Pathienin thu hi a mi hung hriettir a, rawngbawlnahai khawm. Sawtaka khawm Aizawl khawpuia khan a min khektir a. Leia ka mi thienghlim muhil reng te chu kai tho rawh, Zion fanu, i ke a vaivut kai kha thing thla rawh ti hai dam a nia. Chu chu a takin tuhin Pathienin bul a mi ṭan pek a. Ama bawkin tuhin bul ṭanna sin a mi thaw pek a nia. Damnawhai ta dinga damna a ni theina dingin Lalpan thil mak le ropui ei khaw sunga khawm hin ni hung thaw pek sien la, chu chu ama thu, ama malsawmna changtu ei ni zie mi suklang pek dingin Pathien kuom khawm ka ngen ni nghal sien la. Zion Ministry hin hmalak a ṭanna chu damnawhai ta dinga damna an ni theina ding le an harsatna zawna ṭhangpuina hieng ang sum le paihai hi an lo dampui theina dingin Pathienin a bul ṭanna dingin hma a hung lak a, chu el khawm chu ni naw nga tih, chi hrang hranga Pathienin hma a mi lak pek hi ka ring a, ka lungrila khawm hin a um tlut tlut a, tu khawm hin ana chu hril suok a la rem hri naw a, tun chu a hmalakna ding pakhat hi, khawpui, Jerusalem thar, Jerusalem thar vana ta lo chhuk a ti ang deu khan, mihriemhai hi ei poimaw zie Pathienin a min hriettir ta. Chuleiin chun indikna, ringumna, felna, thienghlimna khanghai kha a tak ngeia ei suklang, ei chawi suok, ei ngirpui a ngai ta, ei mitmeng, ei hawiher, ei chetzie, ei changzie haiin, ei mi, ei ṭawngbau khawma chu chu Pathienin hmu a nuom ta si a, ei khawtlang, ei inenkawl dan hai, ei in le lo, a bul le a vel, lampui iengkim hi a ni vawng. Pathien hmel inlangna dingin Lalpan bul a mi ṭan pek ding mek a nia tuhin. Chuleiin chun a thil min vawitir hi ka la puong suok a rem naw a, nakie le chu chu a taka min thawtir nawk dinga a ruohmanna fe mek a ni bawk a. Tuta mi hi a bul ṭannain a min thawtir a nia, kha mipui hriet dingin ei hung hril ni sien la. Hril ding chu a tam chun emergency deua iemani damnaw, ṭhangpui ngaihai amani damnaw kher khawm ni loin khaw sunga mi harsa bek bek ṭhangpui ngai an um ti ei khawtlangin ei hriet chun Zion Ministry a hin report ni sien la, anni ta dingin emergency deu khawma mipuihai hma anni ṭhangpuina dingin bawm ei daw pek thei ti kha kan hung puong lang ni raw se. Tuhin ei ṭantu nunghak Lalruotkim ṭawngṭaina Pathien kuoma min hlan pek dingin hun pe ngei ei tih. Ṭanpui ngaite ṭanpuitu luang chhuakna hun ṭha deuh mai min pe a. Chu helai Sakawrdai a bikin mi ṭhahnem ngaite tam takte, pawl ang zawngte, kan khaw chhung damdawi inah te mi harsa te ṭanpuina an ti a, sum leh pai tam tak an pe tawh tih kan hria ang. Amaherawhchu anni in rawngbawlna paihin tiin helaia mi harsa te ṭanpuina an ti a, bawm an han dawh a nia. Kan khaw chhungah an ti chho zel ang a, zaninah hian, vawiinah dar 10 velah Vengpui, Vaitin pengah khian buatsaih a ni leh dawn a. zana Melkawna a ni ang a. Chuan hei kan hriat theuh angin ani pawh Zion Ministry tih hi kan tlangdung Sakawrdai maiah pawh ni loin Kolasib tlangdungah te tiin, zaiin rawngbawlna neiin mi harsa te pualin an ti a. Sakawrdaiah hei an rawn ti chho zel a, kan khaw chhung mai ni loin kan khaw ṭhenawm te, Manipur emaw, helai Ṭinghmun, Mauchar, kan area chhung te tan a ni tih hi i mipui ten i hre thar leh ang u tih hi kan sawi duh a. Tin, Esther-i a ṭhiannu Ruatkimi Ṭinghmun aṭangin a rawn pui thei a, a fakawm hle a, a chungah khan lawmthu kan han sawi nghal ni bawk sela, chuan hei mi tam takin kan pe a, kan pe zel dawn a, la pe lo tute emaw lo pe leh zel turin kan han ngen bawk cheu a, tin, hei hi helai kan damdawi ina kan staff te leh kan doctor te hi an fakawm em em a, damlo mi harsa te, keinin kan hriat phak miah lo Aizawl kal tur te hi anmahni pocket money aṭang te hian an lo pe chhuak ṭhin a ni a, chuan anni chungah pawh thinlung takin lawmthu kan han sawi a. Hei keinin damdawi inah kan kal reng thei lo a, eng emawni emergency thil si thut thut te a awm ṭhin a. Chung laiah chuan khulaia damdawi in nurse te, thawktu te lo inpekna zarah mi tam takin damna an chang tawh a ni tih hi a hretu vek kan nih ka ring a. Chuvangin helaia cheng 10 emaw, cheng 5 emaw, cheng 1 emaw kan lo pek khawm hian, mi harsa te kan lo pui a, damlo harsa mangang te an damna turin kan lo pui ve thei, kan lo ṭangkai thei a ni tih hi ṭawngṭaina maiah pawh kan lo pui hi a lawmawm a. Chung lai rual rual chuan ṭawngṭaina ringawt leh eng emawni kha ṭha lo vek an va tihna ni loin sum leh pai a lo ngai ve ṭhin a. Chuvangin helaia anni inpekna zarah bawm kan han dawh rawih a ni a. Mipui te a tu pawhin heng hi a luan chhuahna lampang kan tih nge kan ti dawn kha kha chu mite tan ṭanpui ni zel thei tur dinhmun kan ding thei a ni tih hi i hre thar leh ang u tih kha kan sawi duh a ni. Hei an la zai chho zel ang a, chawikham dar 10-ah Vengpuiah khan program a awm leh a ni a. Chuan member ni duh tan cheng 10-in a tih thei bawk a. Heng laiah tumah a pawl bik, a kohhran ang thil ang pawh a ni lo a. Zion Ministry hi a duh atan a tel thei a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Chuan hei hi mimalin a ni ngaihtuahna mai pawh a ni lo. Kan ṭangtlang a ni, NGO ang tein anniin remchang a thei ang em an tih ruahmanna fel fai tak an rawn siam zawk a, a lawmawm a, fakawm a, a zai ngawr ngawr a, helaia a khawtlanga han ko tur ang chi lo ni ta se chuan sum tam tak a pawl ang zawng pawn kan seng dawn a ni. Amaherawhchu cheng 1 mah phut lovin mipui te harsatna emaw damlo mangang te kan lo pui ve thei nan tiin an rawn inpekna a bik takin an chungah lawmthu kan sawi bawk ni se. Liet, hei kan hria a, Sakawrdai khaw chhungah kan la ti chho zel ka ring a, ruihhlo ngai te tan pawh kan la ti ang. A chhan chu Sakawrdai hi ruihhloin min run mek a ni. Kan hriat miah loh, ruihhlo number 4 kan tih mi hausa te chauhin an tih ṭhin emaw kan tih hi kan khaw chhungah hian a rawn lut tawh a ni. Chu chu tunlai naupang tleirawl chhuak ho hian kan ti nasa em em a, NGO ang pawhin zanah tlaivarin kan ti ṭhin a ni. Nakinah chuan heng laiah pawh hian chhandamna camping emaw kan la ti chho zel kan ring a, chungah te pawn nu leh pa min puina, YMA ang zawng pawhin kan la sawm dawn che u a ni tih kha kan sawi lawk nghal ni se. Chuan nu le pa ten hun remchang kan han chu anga nu le pa te pawhin kan fate hi eng ang dinhmunah nge an din tawh tih hi inchhungah pawh kan inngaihtuah ngun a ngai hle, kan ṭan tlan a ngai a ni tih hi i hre thar leh ang u. Kan faten khawi lai an ṭhian kawmnaah hian eng ang zawngin nge an lo thlek, eng angin nge an lo khawsak tih hi kan va ngaihsak lo ni lovin, tun aṭang chuan i ngaihsak thar leh ang u tih hi kan chah duh bawk cheu a. Chu chu tawi te a kan sawi thei ni mai sela ka lawm e. Mihring mit hmu a tling lo mah inla, Isua Krista ka rinna avanga, Lalpan fela min lo pawm ve chuanin, ka tan chu chu a tawk reng tawh a nih. Krista aia thlan tur dang eng nge awm? Krista aia zo reng reng an awm lo. Ama min thlan tawh zawng